ГӀалгӀай къам бала тӀабеча, кхотталуш, турпалий духьал отташ хьаденад ширача заман денз. ВоккхагӀвар хьалхаваьле, зӀамагӀчар цунга ла а дувгӀаш, нийсагӀа дар зиракаш белгалдеш, баха хьежаб вай дай. 1944-ча шера бала бесаб лоаман мехка. Эггара дезагӀа дола хӀама дита дийзад. Дай мехкацара къоастабаьб. Цхьабакъда, дикачара къаьста бац хьамсарча лаьттан чӀегилгацара. Цхьа ди дендац, юха а цӀенах кхетаргмачаб аьнна, ДӀаьхача 13 шера. Цу юкъа арахьа а шоай хоза Ӏаьдал диц ца деш, шийла Ӏимерза болаш баьхаб халонаш эшаш. Вай Ӏодахалехь баьхаб барт болаш, цхьоагӀо йолаш, вӀаший гаргалонаш йолаш, вӀаший масса долча хӀаман хьона эздий болаш. 44-й год хьатӀадаьхка, хьатӀадена хьона, уж нах хьона арабахарах, сона дувцарах, тха даь-нанас дувцар сона из. Оаха хеттар цунга дӀа ишколе тхоашта вопросаш теландаь. Цо дӀахеттарах, нане оалар: иштта дар, иштта дар, иштта офицераш хьатӀабаьхка, юрта мел волаш вола, маӀа мел долаш дола хӀама юрта тӀа вӀашагӀтехар, оалар. ТӀаккха тха да цу хана 12 шу даьнна хиннав, ноанахошка хиннав Долака. Ӏовохача хана ший ноанахошца вахав цигара хьона, из цо оалар, ше из немций МагӀалбикера юхатеха моттиге цига хьажа вахавар ше, наха цигара цхьацца трофееш, хӀамаш я яхандаь, цига хьажа вахавар ше, аьле. Духхьал наькъа тӀа хьалухаш хиннаб из цу хана. Ӏобахалехьа, Ӏобахачул тӀехьагӀа оалар нанас, ше дукха дезал хиннаб уж. Воккха саг тха даь-да могаш воацаш хиннав, Ӏокхаьчача хьона цо Ӏоболхаш вагонаш, цу шелало вообще кӀалвитав Ӏокхаьчача хьона. ТӀаккха е воккхагӀа воӀ, 12 шу даьнна вале, шоашта ца хиларах, вож зӀамагӀа мел долаш дола диъ-пхиъ бер зӀамига долаш йисача цу йоккхача саго оалар. Цига нах хьаметта баьхкачул тӀехьагӀа, тахан вай мехка доахаш ба ераш, вай мо масса берриг мехка боаккх аьнна. Цул тӀехьагӀа уж цхьацца бараш юха чу бейта, шоай хӀамаш тӀаеттай, цхьацца бараш цигара дӀа а бигаб, оалар, юрта тӀехьара. Цу адам юрта тӀехьа вӀашагӀтехача хана хьона дукха кегий нах хиннаб, цу Ӏаьдала духьал бовла а, денал долаш, болба болаш, тара боккхагӀа болча наха яхар даь, сайца-сайца, шоай боккхагӀча наха яхачунга ла а дувгӀаш, тахан хьабоагӀаш. Тхоай цӀен нах у 44-м году до 46-го года арме хинна хьона, е советский власть йоаккхаш хьона, цу советский Великая Отечественная война тӀемаш даь ба тха несколько саг, дӀа вай музее хьалбоаккх уж хьона. ХӀаьта а укх Ӏаьдало мехках боахача нахаца цар цӀен мел вола саг мехках ваьккхав, деррига къам мехках ма даьккхадий цигача. Но эздели гӀулакхи, воккхагӀал, зӀамагӀал дохам даь дац хьона цар цӀаккха а. Вай 44-м, вай 23 февраля дӀадогаргда аьнна арадаьхача хана, из адам тӀадеттараш, доахан кхувла вагонаш яр йоахар, еррига шелаш йоахкаш. Цу вагонаш чура шелалах хьона. МаӀа вар, кхал вар, зӀамига вар, воккха вар, цхьатарра укх вагонашта хьатӀабаьха хьона. Хьадувцара боккхагӀчар. Укх тӀа лазараш дукха лаьцар, оалар наха. Вагонаш чӀоагӀа шийла ма хиннай ераш Ӏобига хьона. Еррига шелаш йоахкаш, шийла йолаш хьона. Укх шелало бохабаь бац, молодёжь шоай эздели гӀулакхи ца дохадеш хьона. Ӏоболхаш хьона, укх чу цхьацца шийла ма яле, молодёжь дӀа тӀехьашка, из де. Дукха кегийча наха, кхалнаха лазараш лаьцар йоахар укх чу. Хила да, из де. Тха йоккха саг оалар, поезд юхасецача оалар, венна саг хилча цу чу, из кӀалаттатте, цу шоаш багӀача цу тархенашта кӀалаттатте дӀагучавалийтацар оаха, аьле. Кегийча наха мехкарашта теха са бахьан долаш дукха вай къамо лазар лаьцад цига, дукха къам отсеять даьд цига. Е вайна юхе бахаш бола цхьацца лоалахой миссел вай укх мехка даьха даларе, вай хӀанз даржа миссел кхоъ, диъ, пхиъ хургдар. Цига дукха адам деннад вай. Даьла возалора хьона, цу боккхийча наха из хьадувцача хана, дега магац ладувгӀа хьона. 13 ди, 13 бийса даьккхар ма йоахий цар Ӏоболхаш хьона. Эггара шийлагӀа йола хӀама хиннай из. Вагончика чу а йоаге, из буржуйка а, фу хиннай царга йоаге, фу хиннай царга. Из яа хӀама, из сискал хьае, кӀезига жура хӀама хьаийцача саго из хьаийча, массагӀа тайпан, массагӀа семья хиннай цу чу хьачуеллар. Из шийна ца а юаш, шийна юхе вагӀачунна ютар йоах, Из дехьара вар хьона, вузвалар со вузачул яхаш хьона. Иззал шоайла барт болаш, шоайла из долаш, Ӏобахача метте тӀера Ӏобаьлча, Дала гешт долда царна, чӀоагӀа кӀоарга лоа долаш, шийла Ӏобахача кӀалхарчар кӀаьнк хиннад людоедаш боагӀа шоана, аьнна. Цу цхьа кӀезига ха яьнначул тӀехьагӀа оалар йоах немцечо, шох из мишта яхад ма хац тхона, аьле. Сел вай наха леладеча эзделах дий, цар воккхагӀал, зӀамагӀал эздел, из бӀаргагуш ма хиннадий царна. Цу вай наха леладеча, вай къонахаша, боккхийчар, зӀамигачар, кегий нах шин бараш мо байна бац тхона оалаш, иштта шоай сий хьадаьккхад вай наха. Шох из хӀана яхад хац тхона, вот мы теперь знаем яхаш. ВаллахӀи, дунен тӀа вай людоедаш да яхачар хьона, мы не знали, что вы такой народ яхаш. Даже шийлача шоай утарча моттигаш еннаш, шоаш дӀайхача цӀагӀа дӀачукхийлар тхо, оалар вай боккхийча наха. Эздел гӀулакх бӀарга ма денге. Из ца дохадеш Ӏо а бахаб, из ца дохадеш цӀа а баьхкаб. Тахан из дохадар даьдац, дохадаьдац. Вай боккхийча наха яхаш хеза ва со, Ӏа сий деш мо хьа сий дер хургва хьона яхаш. ТӀаккха вай вӀаший сий деш хила деза, вӀаший лерхӀам болаш хила деза. Тахан иззал хало тӀаеча, иззал хало тӀаеча, Дала акхалла хӀама деза вай кегийча наха дӀаийла ма. Сох фу хургдар хьогӀ? Аз фу дергдар хьогӀ? Цар леладаьр дий, тахан массадола хӀама ма дий вайна. ВаллахӀи, биллахӀи, бегаш боацаш, ер бӀаргадайча-м тоъадар. МехкахваларӀа цӀаккха замах атта хӀама дац. ХӀаьта ер бала тӀабер тхона аьнна, кагъяхкенна Ӏохайша бац гӀалгӀай. Даггара баха гӀерташ, къахьегаш, кӀалхара нах цецбоахаш, вахар доладаьд хийрача мехка. Хьинарий болх бе Ӏомадаь хилар бахьан долаш моцал эшаяьй, юххьанца хала хиннадале а, нах нийсбаха болабеннаб хайра юкъ-аьлла. Шелало моцало чӀоагӀбаьб цхьабараш, къахьегамца уж шаккхе эшаеш, керда фусамаш кхоллаш, барт чӀоагӀбеш баьхаб СибрегӀа мехках баьха вай дай. Деша вагӀар дика деша хьежав. Цох дола тешал да вай мехка хиннача Ӏилманхой, йоазонхой говзанчаш. Болх бараш дукха говзал Ӏомаяьй, толамаш даьхад шоаш дӀакхаьчача моттиге. Ӏалам наха Даьла цӀи йоаккхаш, наха ди кхайкабеш, уж нийсача новкъа боахаш хьалха хиннаб. СагӀа доаккхаш, вошал чӀоагӀдеш, кӀалвисачун оагӀув хьаллоацаш баьхаб даьхенцара къоастабаьраш. Еррал сийлен хало-м даьхений хьона цар ийзар-м. Из халоно болх ца беш хьона, тхо а доал деза цӀа ма баьхкар. Со 53-го ва со, сона 57-й год тахан мо дагадоагӀа сона. Цу боккхийча наха хьадийцачох, цар цига лайна хало йий, укх вагонашца Ӏоболхача хана. Из хало атта, хӀанз тахан хьона, таханарчар ловргьяр я хьо аьнна хеташ хало-м я, но ловргья-м яр из, хӀана аьлча, вай къаман саго ловргья из, кхыча къамо ловргьяр я сона хац хьона. ХӀана вайна иштта воспитать ду тахан, тахан эзделца, иштта ма бий вайна, Даьла возлора хало-м хиннай хьона цар лайнар-м. КӀалха ераш хьалкхаьчача тӀехьа кӀалхара мишта, ахарна духьал мишта баьхкаб уж, вот, укх поездашка Ӏобенача тӀехьа? Деллахьа, хьона, железнодорожный шоаш тӀера Ӏобаьлча оалар, Гонгда доагӀаш лоа дар оалар, Соалужашца духьал баьхкараш бар оалар. Говр дукха йоаллаш Соалужаш бар оалар, устараш дукха доахкаш Соалужашца бар оалар. ТӀаккха цхьацца семья югаш, иштта, дӀай-хьай дагара аьлар, дӀай-хьай дагача, дӀа ца дугача, цигача Ӏай муса дукха бар аьлар. Но дукха ха ялале хьона, вай нах бейзачул тӀехьагӀа, Даьла къахетам хинна хургба-кх из. ПаргӀата бала болабеннаб-кх уж, балхашка арабаьннаб. Вай къам болх бе, хӀама де кхераш мича хиннаб, болх бара, эзделца, гӀулакхаца хилара, отношени ахарех хьадийцаре Ӏо кӀалхарчарна, укх най ву шоашта бӀаргагуре, бӀарга ма денгеш цар хьона, вай царца дика хӀама боахк уж кӀалхара нах хьона. Хьадувцарехь боккхагӀчар. Цу хӀамах мел чӀоагӀа шел Ӏалашо еш. Даьла къино хиннаб-кх цу юрта хьона, кӀезига ший аьттув болаш вар. Дешара, йоазон хӀаман аьттув болаш вар. Балха отта, цхьацца складашка, цхьаццанахьа балха оттабича, ший тайпан сага, ший юртара сага хьога яр йий, тахан яа хӀама мишта ва хьо? Баха-бахе хьожаш-хьожаш, иштта луш, вӀаший ах ма еце, екъа-екъаш хьона баьхаб. Дера баьхаб кӀаьнк. Иштта бахаро хьона, цӀа ма берзабаб, ламаз ма дита дац, марха ма дита дац, иззал хало йолаш, дин леладе цӀа ма баьхаб. Вай цар цӀи йоахаш, фамили йоахаш ювцар аз, зӀамига бер хиннад цу кхалсага цӀагӀа. ТӀаккха дӀа гаьна кхайта дӀаяха еза ма аьннадий, аьнна хиннад цо, шийга яха йиш яц аьнна. ГӀоргья хьо аьнна председатело, ше тӀавагӀача говра тӀера шод теха хиннаяр цунна. ГӀоргья хьо аьнна. Цигача тха отецо оалар, бийсанна лоравар аз, из оалар, чувоагӀаш. Лораваьча укхо чуваха, из дича, ший, тха да цу хана 16-17 шу даьнна хиннав, уже денал долаш хиннав, ше из лораваьча чувахача, Ӏогора хайра из, оалар, вати, со шийна тӀехьа дӀачуваьлча. Утра кӀал дӀачуваьлар из, оалар, вороташ дӀакъайла, говр вор дац. ДӀачуваьлча, е тӀехьа дӀачуваьлча хьона. Жизни кхы вайнаьха саг, шин къаман саг кхы дац из, аьлар, йоахар, фронтовик ва со. Вай дай шоашкара лоалахо дахача къамашка эздел гӀулакх мара бӀарга ца дойташ, харцо йоацаш, цӀаккха оамал во йоацаш, иштта хьабаьхкаб. Вай Сибре Ӏодахийтача тӀехьагӀа вай дехача метте ваха хайнав хипсура къамах волаш йоазонхо. Иштта йоазонхочо Габриэль Джабашинори вай къам мехках даьккхача хана язъяь байтага ладувгӀа аьттув ба вай. Цхарало санна шийлача дехко юрт къайла яьккхача вагӀанахьа мо, хьежа со каста цу даькъаза новкъа, сай хьаьший гӀалгӀай цӀабоагӀаш го. Са дайча гӀийла дог чӀехке елха, моастагӀо яйхьа бо йиса вӀов, мехкарий иллеш хьа корера декаш, массаза хазар са синна лов. ДовгӀашкара яржош сайре тӀаеча, деза са дега тхьовра хана мо, молла Къуръана аяташ дешаш, гӀалгӀаша дуӀашца Ӏамал еш го. Юрта юкъе шийна салоӀам лехаш, фе лела дехках чхар хьегача бус, сай хьашташ Далла кхоачашдар дехаш, набарца къаьсте со хийла вус. Тахан цигача хьона фу праваш хиннай цар, цхьаккха права мича хиннай цигача. Ший безам болча, цхьан дийнахьа хьона тха наьна-веший говр хиннаяр, говр, короче, лазаяьй цхьа хӀама даьд цо цу говра. ДӀавига тоӀаваь дӀачувелар йоах цу конторе. Да, ни суда, ни следствие, ни это, тоӀаваь дӀачувелла цигача хьона из да. Юха баха-баха цигача, даьча хьа даьннача, иштта ма де аьлча хьона. Ну, Даьла къахетама хьахийцар йоахар, ну, дӀачуволлар йоах цар, валла из доацаш. 57-м году цӀавоагӀача хана 4 шу даьннавар, сона 57-й год мишта дагадоагӀа аргда аз хьога. Тха ноанахой буссаш бар, тхо цӀадоагӀаш дар. Тха наьна-йишас дӀавига сона, тха вешийна шиннена карточкаш дахта дагадоагӀа сона тахан мо. Поезд тхо хьатӀакхайса, а путь не помню, цӀадоагӀаш. Хьал, тха юрта дохкарта хьалкхаьча дагадоагӀа сона. Ӏажаш мичаб яха айса, Ӏажаш мичаб, Ӏажаш хӀу ба Кавказе, Ӏажаш ба яхаш хьал ма доагӀий. Ӏажаш мичаб яха. И потом я 60-м уже в школу пошёл. Цига хана денз цхьа хана наьха дег гӀозал мишта яр юха хьона, бохкаш? Эй, фу ях Ӏа, фу ях Ӏа. Цу хана тхо цӀадаьхка вагон хиннай, из товарный вагони, цу чу шоай хӀамаш тӀаетта, цунна чу баьхкаб, из-м игрушка мо яр, оалар, Ӏобахачунга хьажача. Цунна шоайла хӀама йоацаш, акхар сразу шоашта обидеть даьд, из долаш хьона. ТӀаккха шийла, иштта шийла йоацаш баьхкаб ахкан заман чухь цӀабахкара. Юрта хьалбаьхкача, юрта сийле баьхаб тха юрт. Сона дагадоагӀар тха юрт сийле баьхаб. Бакъдар аьлча, тха юртара сийле, дика сийле бар, дӀа а бахар. Юртага къинтӀера довла тхона, аьлар. Даже сийле молла до последнего тха юрта ваьхар, Дибир яхаш молла вар, тха юрта имамал даьд цо, дукха наха хьийха-хьийхар йоахар. В 57-м году, 1957-ча шера цӀадаьхкад, цӀадаьхкача денз цу Долакхорта дах, цигача боккхагӀбараш хӀанз хьона тахан, цу хана тхоца цӀа мел баьхкараш хьона боккхагӀбар, тха да дӀаваьнна, боккхагӀбараш дӀабаьннаб, тхоаш цу боккхагӀчар леладаьр леладе гӀерташ хьона. Царна миссел дукха ца моге, юртаца барт а долаш, даха гӀерт тхо, укх мехкаца барт а долаш хьона. Гайна а ганза а бакъдар котдоал. Иштта 1957-гӀча шера ГӀоза кхаъ кхоач мехках даьхача къамашка. Юха а мехках кхетта аьттув болаш бокъо хьатӀайоал къиза амар эшадеш. Вай тахан хьона мел дийцача хӀаман тӀа иззал хало яйча, деха дац вай къам. Тахан дохаргдац. Цхьацца къамаьлаш дувцараш корабоагӀа, из деш корабоагӀа, Даьла возо, дохаргдац, деха дац. Цул хало, тахан чул хало йолча беха мича бехаб вай нах, тахан бохаргбац хьона.